Ha? Hemprek aphuthak nangji. Hemprek aphuthak nangji do, mo pen neli than alo ke. Memorandum pidunpo Team Karbi Anglong pen. Ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang si porhi pensi pupo number one ke autonomous state aphuthak. Bad baki development alam si. Peace and Development Rally pu alam do. Lasi neli pu-i tame nangli badu Karbi Honghari tame, Karbi Christian tame, nangli somar amahang kethek arni ketalon ahut ke kithi arni kelun alun kelunle mati di. Amahang kethek arni puta amahang kethek alun, arnam alun he. Lasi lunji. Kacharhe lun kelunle ke. Lasi son thakthak lo peace and development. Mane song throk atum non Karbi Anglong along monsam dotanglo. Monsam ave te development ke do thekthelo. Si first ke monsam do nangpo ajoine si 2021 September tarik 3 arni Delhi rongsopi along song throk atum pen chetoklo mati di. Bangso aning kangsam pensi itum chophalo, lake purely government program lapen theklonglo hadak scheme phli ilitum bangsi foundation stone ta mele tanglo. Si Prime Minister le tanglo pulote lake high institution kelongledetji alam ta ave lapen ilitum ke kopai pusi chipu nangji. Pini pirthe angbong pen number one a-leader Modi. Laso abangphu si Karbi Anglong along kevang pu abangke Karbi Anglong arat tame aning samlo lapen chehoklo lapen alangli speech along tame aning nangkangsam ong si emotionally si kisuman alam ke alangli nungje kang nangkoklo. Lasi Hemprek apharman ke itum ke chesong bom lang mati. Narendra Modi vang-etlo, amat nungje kang kedet putang ilitum uprum ma kali. Itum akemang lake chesong pon bom nang, a-platform do, apor do. Di, a-platform lapen apor ateng masi ilitum kachesong abang ke pon bom nang, lasi Karbi Anglong arat aphan tame neli choningrilo, dak ke kemanghuji athai ave. Matro isi hini political party a-leader atum non MAC election nangle ajoine si rat aphan pamanghuji pu ajoine si Modi ke Hemprek alam nungje kang kedet pu alam si nungje chot. Lapen itum hanghe ke. Mane APHLC inut banghini leader atum pi pusi Hemprek khang pring pu. Netum khangthe ma aphansi hangri pulo netum pu. Di, jok hangra pupe, hang nang, hang rape nang pusi pulo netum ke. Chethak yam nanglo, hang rape nang. Common issue pinak ke lake. Karbi Anglong arat a-issue, Karbi akhei issue pinak ke. Klem rape nang pusi netum ke appeal bomlo. Achenlo.